Qué aburrimiento más aburrido este. ¿No me piensas ayudar? ¿Y yo pa' qué o qué? ¿Por qué? ¿No te aburres de estar dormido todo el día? Sí me aburro. ¿Sabes qué he pensado? Y que estoy aburrido de ser gato. Entonces, ¿qué quieres ser? Quisiera ser un hipopólamo o un rinoceronte ¿Y rex. gato por qué no? No le veo sentido a la vida ser gato. ¿Tienes un hogar, apapachos? Yo quiero una vida extrema, una vida salvaje. Quiero ser un rinoceronte o un caballo con patas de cabra. Pero gato ya no le siento sabor a la vida. Entonces, ¿te vas? Sí, Pi. ¿Y cuándo te vas? Mañana. ¿No me vas a extrañar? No, ¿Y a la lasaña? tampoco. ¿Los ratones? Menos. ¿Cuándo dices que te vas? Mañana. ¿Que te vaya bien? Muchas gracias. Oye, Karen, Dime. dame lechita con pan, porfis.